Htam shi na, htam mi gaw, shi hte seng ai sakan rai. Htam shi na, htam mi gaw, chyoi pra hkungga jahkawn rai. Htam shi hpe chyam yu u, na hkam ai chyeju lu. Htam shi, htam shi, htam shi, htam shi, sak jaw ga, htam shi hkungga. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai ni kalang mi bai Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun lu na matu, ndai ram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum, chyeju shakawn nngai re. Ndai rai bai gaw htam shi hte seng nna tsun nga ai ahkying aten mu rai nga ai re. Ya hpung masha nkau mi htam shi hte seng nna n chye na nna, san wa ni grai law hkra nga ai hku re. Hpung masha langai mi gaw shara hka lu n hkam shi ai ni gaw htam shi a lu n bang ra ai nga re i, nga na san wa. Langai mi rai gaw shara, num n la shi yang, la n la shi yang, dinghku n de shi yang, htam shi gaw n bang ra ai re nga i, nga na san wa. Htam shi a lu bang ai ngu gaw, anum la ai, n la ai, madu jan lu ai, n lu ai, dinghku de ai, n de hte n seng ai, hka lup hkam ai, n hkam ai hte n seng ai, Karai Kasang hpe hkap la kamsham sai wa, Yesu Hkristu hpe tinang a hkye hkrang la Madu hku yin la sai wa, Hkristan hpung masha rai sai wa gaw, htam shi a lu gaw bang ra ai re. Htam shi a lu bang ai lam gaw grai mai kaja ai lam re. Hpa majaw bang ra ta? Karai Kasang gaw shi jaw ai shaman ai chyeju law law kaw na nli tum bai hpyi ai re. Ndai nli tum gaw anhte a matu mahkawng tawn da ya ai sumsing sutgan mu rai nga ai re. Karai Kasang gaw aten du ai shaloi shinggyim masha ni hpe hpang n hkrat ai, n jau mat ai, aten dep, aten dep shaman ya lu ai Karai Kasang re. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, anhte htam shi bang lu ai ngu gaw, anhte matu amyat rai nga ai re. Dai ni anhte lu ai ja gumhpraw, dai ni anhte lu ai mawdaw, dai ni anhte lu ai htingbut htingra, wut dek nta, madu jan madu wa, kashu kasha, hkauhting hkauna, lamu ga, namsi namsaw, hpun yawng hkra, Karai Kasang na re. Karai Kasang gaw anhte hpe jaw lang ai, anhte hpe jaw sharawng ai, anhte hpe jaw jawn ai re. Anhte gaw mungkan manam sha re. Dai majaw, dai ni asak hkrung nga ahkying aten hta, ngai na, ngai na, ngai na ngu tsun yang, ngai kanang lam grai kaya wa ni hkum. Hpa majaw nga yang, ngai jawn ai mawdaw mung Karai Kasang na, ngai rawng ai nta mung Karai Kasang na, yawng gaw Karai Kasang shap ya ai she rai nga ai, ngu hpe ngai chye na wa. Karai Kasang ngai hpe shaman ai chyeju dai ram ram jaw ai kaw na, n law dik ai, htam shi na htam mi pyi ngai n bang yang gaw, Karai Kasang man hta kaya kahpa rai nga. Dai majaw ngai gaw htam shi hte seng nna dai ni du hkra, ngai gaw hkan shatup nga ai wa re. Htam shi hpe n shut hkra sadi nga ai wa re. Htam shi a lu shut jang, grai yak wa, ngai gaw htam shi a lu shut na jam jau ga sai majaw grai hkrit ai. Dai majaw htam shi a lu hpe n gwi shut ai. Htam shi a lu a ntsa hta sadi dung ai wa hpe Karai Kasang ja gumhpraw hte seng ai ntsa hta mung shaman ai chyeju jaw ya, kun dinghku hta mung, lam shagu hta mung masan sa shangun ai. Dai majaw htam shi gaw nli tum re ai majaw anhte tsep kawp n mai shut ai. Htam shi a lu bang lu ai ngu gaw anhte a matu amyat re. Htam shi a lu bang lu ai ngu gaw anhte kun dinghku a shawng lam, kashu kasha ni a shawng lam, mahkra hta grai kaja re. Kanu kawa ni lu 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 sha nga mu nga mai na lam galaw tawn da yang, kashu kasha ni prat du hkra sha lu ai chyeju Karai Kasang jaw ya. Ya nkau mi tinang prat hta grai lu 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 sha nga mu nga mai yang, gumrawng gumtawng ai ni nga, nta ndai myi n-gun atsam hte galaw la nta re. Ngai sun wang gade mari nta yawng hkra, nye gumhpraw ngai lung seng galaw na mari da re nga, tsun ai ni nga. Ya Haggi laika daw kaba 2 daw 8 kaw hti wa yu shaloi gaw, gumhpraw yawng nye na re ai, da aja mung nye na re ai, da nga manga yawng hkra Karai Kasang na she re lam, ndai Chyum laika kaw mu ai. Dai majaw dai ni anhte lu ai ngai na, ngai na, na gumrawng gumtawng na lam n nga, n mai nga ai re. Ya nta langai mi gaw, madu jan gaw grai rai na Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai. Chyum laika grai hti ai wa, akyu grai hpyi ai wa rai nga. Shat sha shagu, si mai mu shagu, galoi mu Karai Kasang hpe chyeju dum na, chyeju shakawn na sha, dai hpe madu wa mu ai. Dan nga akyu hkum hpyi, ngai n na ra nngai. Ngai galaw n he, nan nu ni lu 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 sha nga yang me. Ngai galaw n he, nye bawnu machye machyang hte galaw n he, ningnan e wut dek nta, lu rawng, mawdaw kaja lu jawn nga me nga. Madu jan hpe ntsa, dan na laika ka ai. Ngai galaw ai majaw she lu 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 sha ai, nye a machye machyang hte galaw ai majaw she wut dek nta lu rawng, mawdaw kaja lu jawn ai, nga na laika ka nna, o, nta shawng gaw laika pa shakap da, shi dan e shakap da ai. Gade n na yang de hpyet hpyet mat n hkra rap. Shi le hpyet hpyet nga ahkying aten hta, o, tam tawn da ni yawng hkra sha sha sha, yawng sha shama kau ai. Shi hpe mazang ra gaw dik hkra ba, madu jan e bungli n lu galaw, rai timung, bungli n lu galaw ma tim, sha lu sha nga, sha lu sha nga, shaloi shi myit dum wa, o, ngai Karai Kasang hpe shut sai she rai nga hka, nga shi Karai Kasang man e tawngban ai. Shi gaw shinggan kaw laika ga shakap dan da, ngai galaw na she lu sha ai, nye a machye machyang hte tam la lu nna she nta wudek kaja lu rawng ai, mawdaw lu jawn ai nga, shi kaya na sa hkaw kabai kau ai. Dai ni Karai Kasang ahkaw ahkang n jaw yang, kadai mung galaw sha lu mat na n re. Karai Kasang gaw shaman ai chyeju jaw ya ai wa re ai zawn, shaman ai chyeju bai dawm la kau lu ai wa re. Dai ni Karai Kasang jaw ai chyeju anhte n mai malap ai. Lu ai shaman ai chyeju kaw na htam shi kaw na htam mi dai ni anhte chye bang na grai ahkyak ai. Mahte laika daw kaba 6 daw kaji 20 hta i, manut namhkan e n sha jahten lu ai, lagut lagu n lu galaw ai, sumsing sutgan hta gumhpraw mahkawng na, sutgan mahkawng na, anhte hpe sharin ya ai. Dai ni tsawra nu wa ni e, sumsing hte seng ai sutgan hpe anhte mahkawng lu ai, ngu gaw, anhte matu amyat re. Karai Kasang hte seng ai Karai Kasang hpe bai chye jaw ai, ngu anhte matu grai mai kaja re. Ya ngai gaw htam shi kaw na htam mi sha bang ai n rai sai, ngai gaw chyeju dum alu ni, laksan alu ni, lu san wa, ndai gaw mauhpa shaman ai chyeju rai nga. Madung gaw ndai htam shi kaw na hpang ai, htam shi ngu gaw, mungkan kaw na n law dik ai alu rai sai. Laga maigan ni alu grai lu bang ai, Bukta bada ni, Muslim ni, Karai Kasang hpe n chye ai communist ni pyi alu dik hkra lu galaw ai. Anhte Karai Kasang hpe hkap la kamsham ai hpung masha ni gaw n law dik ai alu hpe bang, dai pyi gaw pung n man, kam jang bang, n kam jang n bang, lu jang bang, n lu jang n bang, mahkawng dan da ai kaw na mung shaw sha, myung shaw sha, jai mayung jai, i, ngai htam shi lu shaw sha sai she rai nga ai, dan nga na gaw bai tam bang nga na bai n tam bang, yubak mara grau lu wa, dai ni Karai Kasang na nga san dan da ai kaw na, shaw jai jang Karai Kasang hpe htam manga bai wa ra, ya nkau mi dai htam manga n lu wa na grai grau yak mat wa. Dai majaw tsawra nu wa ni e, htam shi alu ngu gaw, Karai Kasang hte seng ai re majaw Karai Kasang hpe chye jaw na grai ahkyak ai. Karai Kasang hte seng ai Karai Kasang hpe n chye jaw ai ni a kun dinghku hta, dagam dala byin wa, hpa lam hta mung grai jam jau wa, dai ni ja gumhpraw tam lu ai ten hta, hkum gumrawng, n lu galaw mat jang, matsan mayang hkrum mat na ra ai. Dai ni nga mu nga mai yang, Karai Kasang hpe tsawra ra ai, Karai Kasang hte seng ai mung Karai Kasang hpe jaw ra ai, sumsing sutgan mung mahkawng ra ai, htam shi alu mung bang ra ai, htam shi alu n chye bang, Karai Kasang hpe n tsawra ai, Karai Kasang hpe shingdu de tawn ai ni gaw, ja gumhpraw rak wa ahkying aten hta shu mala rai mat wa ai, kataw ai ahkying aten hta shu mala rai mat wa ai. Rai timung, Karai Kasang hpe tsawra na htam shi alu grai chye bang ai ni, sumsing sutgan chye mahkawng ai ni, kataw yang, n naw grai rawt loi ai, jam jau hkrum tim n naw grai rawt loi ai, Karai Kasang hpe n chye ai ni matu gaw grai yak ai, kam dat n kam dat ai ni matu grai hkrit ra ai. Ya Yoba laika daw kaba 20 daw ji 26 kaw wa hti yu mu. Shi mahkawng da ai sutgan nsin hkrai re nga ai da, masha n wut ai wan shi hpe hkru na ra ai. Shi a sun hta ngam mangam hkru mat na ra ai da. Dai ni, Karai Kasang hpe n tsawra jang, anhte lu da sutgan mung, palam la zawn na pyen mat chye nga ai, langda zawn na yawn mat wa chye nga ai, grai hkrit ra ai. Ya, Myitkyina kaw na num langai mi asak 60 ning jan sai. Shi a prat tup tam mahkawng tawn da ja lap 30. Myitkyina mali hka kaba wa, Myitkyina myu chyen mi lit mat wa shaloi, shi a ja yawng hkra lawm mat wa, gumhpraw ni yawng yawng lawm mat wa, aja mu tam mu mat yawng lawm mat wa, shaloi shi yawn ai, hkrap ai. Ngai a asak n de, n law she tam mahkawng da ai, ya ngai asak kaba sai gara kaw sa tam la sa na, n-gun atsam n rawng sai. Ngai lu ai sutgan yawng hkra yawng mat sai, n lu mat sai nga. Ga ja lap 30 jan lu ai n re lu, lu ai n re lu. Ya ja lap mi gaw, sen 80 grup yin rai nga sai. Kai, ja lap 30 sawn yu le. Nang ja lap 10 pyi gaw manu mana lu sai gaw, oh, manu mana rai sai gaw, n rai ni. Nang ya ja lap mi pyi gaw sen 80 hkawt ngu yu, ja lap 10 gaw, oh, sen 800 lam. Kai, ja lap 30 jan, manu mana ting, matsan mayan. Jahkri mi na lapran ai, hkying hkum mi na lapran hta, matsan mayan byin mat wa ai. Ya, Sara Wunyi kanu kawa rai nga ai, hpung up sara kaba hpe, hpung masha langai mi hpung sat ai. Sara kaba e, anhte gaw hpyen yen rai ga ai. Nta nga na matu shara tam ya rit, sara kaba nang gaw galaw ka, kadai gara wa hte mu chye hkat ai nga. Gara kaw nga na ni, galaw kaw shap mayu ai. Hpung up sara kaba wa nta tam ya. E, nta htap lahkawng re galu tam da sai, gade wa rai, dan 800. U, dai ram hpu gaw sha. Anhte n lu shap ai gaw, ya ndai gaw shap shangun ai mung anhte n re. Oh, laga ni shap shangun ai she re. Oh, sen lahkawng masum nga shap ya rit le nga. E, sen lahkawng masum gaw, ndai prat e nta tam loi mat sai goi. Oh, tawng ji reng gaw myu shinggan de ha lu na re. Sara kaba e, naw tam shakut ya rit, sen lahkawng masum nga hte. Mala la myu shanawm de mung n re masha loi htat ai kaw tam ya rit. Taw ya nta shap ai gaw gade matu rai nga yang, Lashu kaw ja seng hpaw ai, ja seng law ban ni a matu re nga. Shanhte gaw ja lung seng mu galaw ai, ja seng kaba mu hpaw tawn da ai. Rai timung, Lashu majan kaw shanhte a sutgan yawng hkra lawm mat wa ai. Yawng hkra lawm mat wa sai, hpa n nga mat sai. Nbungli pawm hte yawng ngam ai ja rai ni gaw, lagut damya mya na yawng hkra la mat wa, kadai gala, kadai gara de karawt mat wa re n chye. Shanhte gaw haijet hte sha Tawngji de hprawng hkrat wa ni rai ma ai. Ya shanhte hkaw soi dut sha na nga ma ai, nga ya pyi, haijet ntsa kaw e, hkaw soi di ni bang tawn, wa ni bang tawn na, mawdaw hte hkring na hte hkan dut hkawm ma ai, nga. Ndai shiga hpe na yang e, grai mau mat ai. Ja seng hpaw ai ngu gaw, loi loi hte lu hpaw n re law. Ya ja seng langai mi hpaw na matu ngu, ja joi gade hte lu ra ai. Gumhpraw ngu gaw, sen mun wan hkying gade, billion gade she lu ra. Ndai ram lu su nga mu nga mai ai ni, 3000 laman e, 42 ya laman e, matsan ai ni tai mat wa ai. Hkaw soi seng tam hpaw sha ra ai ni, sen 7-8 e, nta byin lu shap rawng na sen lahkawng masum tam ai ni byin mat wa ai. Shanhte lu ai gaw manu mana hti ndang sutgan re, rai timung matsan byin mat wa ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni, dai ni lu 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 sha nga mu nga mai yang, Karai Kasang hpe hkum malap kau mu. Karai Kasang hte seng ai htam shi hpe dai ni anhte chye jaw na grai ahkyak ai. Ya gumhpraw grai shang nga nna, prat tup shang nga na hkum shadu mu. Gumhpraw n shang mat ai ten mu nga na re. Dai ni lu lu sha, lu galaw, lu hkawm yang, prat tup dai hku lu nga nga na hkum shadu, lani mi n lu lu n lu sha ten du wa na re. Dai a matu anhte mung sumsing sutgan mahkawng ra ai. Karai Kasang hpe tsawra nna galaw ai amu magam bungli hta Karai Kasang gaw shaman ai chyeju bai jaw ya ai. Dai majaw, htam shi de seng ai gaw Karai Kasang hte seng ai re hpe anhte dum nna htam shi hpe anhte chye jaw na grai ahkyak ai. Jaw Jau laika daw kaba 27 daw kaji 30 hta, nai mam rai timung, namsi namsaw rai timung, ga hta na nga ai nsi nai si yawng a htam shi hta htam mi gaw, Yehowa jahkawn rai nga ai, dai gaw Yehowa matu chyoi pra ai rai nga ai da. Nai mam rai timung, nsi nai si rai timung da, namsi namsaw rai timung, ngai ai nsi nai si yawng hta na htam shi hta htam mi gaw Yehowa matu re da. Dai gaw Karai Kasang a matu chyoi pra ai hkungga re nga tsun ai. Dai majaw dai ni htam shi ngu gaw Karai Kasang hte seng re majaw Karai Kasang hpe chye jaw ai ni tai na grai ahkyak ai. Malahki laika daw kaba 3 daw kaji 10 hta, nye a nta hta lusha rawng nga na matu, htam shi hta htam mi yawng nye a sutdek hta bang da mu. Shing rai ngai gaw sumsing lamu hkawt hku hpaw nna, nanhte n dang hkap la lu hkra, nanhte a ntsa e shaman ai chyeju ru bun na, n ru bun na gaw, ya dai lam ngai hpe chyam yu myit, nga nna zaw nawng zaw wa up ai Yehowa tsun ai. Dai ni Karai Kasang gaw chyam shangun ai Karai Kasang re, htam shi hte seng wa jang, htam shi a ntsa hta sadi dung ai ni, galoi mu, grai yak hkak ai n hkrum ai. Masha ni lu li hku hku na matsan mayan hkrum nga timung, tinang li malai hpri nhprai na tam sha lu ai, hkru gat sha lu ai chyeju Karai Kasang jaw ya ai. Dai ni Chyum laika hta htam shi shawng bang ai Abraham re. Abraham hpe Karai Kasang htam shi hpyi ai n re, rai timung, Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte shi Karai Kasang hpe jaw ya ai. Nambat lahkawng Yaku, Yaku mu Karai Kasang hpyi na shi htam shi jaw ai n rai nga. Karai Kasang shaman ai chyeju law law hkam la wa shaloi myit yu, sumru yu, hti yu na, Karai Kasang jaw ya shaman ai chyeju kaw na Karai Kasang hpe jaw na matu shi dawdan ai lam rai nga ai. Dai majaw htam shi alu ngu gaw, Karai Kasang hte seng ngu hpe galoi mu dum mu, wa lu dut la mi reng rai, u lu dut la mi reng rai, sun kaw na namsi namsaw magawn dut ai mi reng rai, majap di dut ai mi reng rai, shaba di dut ai mi reng rai, yawng lu dut la shaloi anhte htam shi na htam mi bang ra ai. Ya ngai wa lu dut ai, ndai gaw Karai Kasang hte seng ai, Karai Kasang na lawm ai, anu wa ni na hkrai n re ngu hpe shawng dum mu, htam shi alu hpe shawng san nu, htam shi alu hpe shawng garan tawn nu, ngam ai htam jahku tinang ra ai hku mai chyai ai. Ndai htam shi gaw ngai hte n seng ai ngu na atsawm sha san, san tawn da nna, aten du ai shaloi, Karai Kasang a magam gun ngu ai Lewi wa ta de du hkra sa ya u. Ndai gaw grai kaja ai lam re ai. Nawku jawng sa ang yang, tinang sa ai nawku hpung, tinang mungga madat hkam la ai nawku hpung, tinang a chyu chyu ai tinang a kanu hpung kaw, tinang htam shi alu hpe sak jaw u, ndai grai kaja ai. Aw, ngai gaw maigan kaw she nga ai. Nawku jawng mu n lu sa ai, gara de mu n lu sa, matut mahkai mu n lu ai. Rai timung, htam shi galoi tim mahkawng u, nawku jawng n lu sa tim mahkawng u, tinang mungga galoi mu madat hkam la, tinang a wenyi kanu kawa hpe htam shi alu chye shadu ra ai. Htam shi alu shadu ai shaloi, Karai Kasang magam gun wa hpe hkungga lara hte sak jaw ra ai. Htam shi alu gaw shawng n jaw na, sha kyu hpyi ya rit maw htam shi, da, dai hku n mai galaw ai. Magam bungli mi galaw law, dut lu dut sha mi galaw law, dusat yam nga kaw na lu wa mi rai rai, lahka htuk ai mi rai rai, lungseng pawk sha wa mi rai rai, tinang lu wa shaloi, nampat langai htam shi alu hpe san nna, Karai Kasang magam gunwa hpe, "Sara kaba e, ndai gaw htam shi alu re yaw, sak jaw u." Kadai hpung up hpung shara wa mung, akyu n hpyi ai gaw n la na ma ai. Akyu hpyi ya na hkap la ai. Ndai grai kaja ai. Akyu hpyi ya rit ngu shawng n tsun ra, nang n tsun tim hpyi ya na rai nga, hpyi ya na rai nga kai. Nang htam shi alu sak jaw ai majaw grai chyeju kaba sai nga, kadai shara tim tsun na re, grai akyu hpyi la ra lam shana ya rit nga tsun na ra ai, shaloi de shaloi gaw tsun u, ndai grai kaja lam, Karai Kasang magam gunwa hpe hkungga lam rai nga. Kalang lang htam shi alu mi n sa jaw tim akyu mai hpyi hkam la ai. Sara kaba e, akyu hpyi hkam la mayu ai, anu wa ni dai magam bungli hpang kya nga ga ai, de a matu akyu hpyi ya rit. Nye kasha ni ya dai ning 12 htai sa wa sa na re, nye kasha gaw maigan de dak su sa wa sa na re, akyu hpyi ya rit, akyu hpyi ya ngut ai hpang e. Tinang nga mu nga mai kaw nna, shaman ai chyeju law law hkam la ai kaw na, sara kaba hpe chyeju dum alu jaw mayu ai, chyeju dum kumhpa jaw mayu ai. E, ndai hku jaw ai gaw grai htuk ai, n lu jawng mu, n jaw ra, hpa n ra, shi alu jaw na re yang, sara kaba htam shi alu ngut sai. Nawku jawng sai, nawku jawng gaw zim ngu na tawk bang kau ngut sai. Ndai gaw Karai Kasang magam gun hpe hkungga lara lam rai nga ai. Tinang a magam gun shara ni hpe n mai yu kaji ai. Karai Kasang magam gun ni hpe yu kaji ai wa gaw yubak dingnye lu ai. Dai majaw hkungga lara hte anhte chye jaw ra ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Dai ni anhte kun dinghku hta lu su nga mu nga mai na npawt htam shi re, htam shi n mai shut ai, htam shi bang ai aten ladaw, galu magang, shaman ai chyeju, galoi mung nga nga dingngang re. Ya dai ni htam shi n bang ai ni, hpawt ni dan la shu la na n nga, dai ni htam shi n bang ai ni, hpawt e am hpa am n hkrup na ra ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni, dai ni asak hkrung nga lu ai, anhte a matu grai kaja ai lam re. Dai ni asak hkrung nga lu ai, hkawm sa lu ai, tinang kashu kasha ni hte tsun shaga lu ai, madu jan madu wa nga na rawng nga lu ai, ndai gaw Karai Kasang a mauhpa shaman ai chyeju, ja gumhpraw tam la lu ai, shaman ai chyeju, hkawm lu ai Karai Kasang a shaman chyeju, dai ni anhte shat lu sha lu ai Karai Kasang a chyeju re. Ya nkau mi shat n mai sha mat ai ni, jum mu n mai sha mat, shat mu mu re mu n mai sha mat, wa shat n mai sha law, dumsu shat n mai sha law, law law nga ai. Dai ni nang naw lu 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 sha nga ai Karai Kasang hpe chyeju dum u, sumsing sutgan mung mahkawng u. Dai ni anhte sumsing sutgan mahkawng lu gaw, anhte a matu amyat kaba re. Dai majaw htam shi hpe n shut ai ni tai na grai ahkyak ai. Htam shi alu hpe mung ladat jaw ai hku nna chye bang na grai ahkyak ai. Htam shi alu gaw tinang n seng ai re ai majaw, anhte n mai hparan ai. Hta wa garan jaw, ndai wa lai mi gyi jaw dat, ra wa lai mi gyi pawt dat, ndai hku n mai ai. Htam shi alu ngu ai gaw anhte n mai garan ai. Garan yu yang, tinang hkam la lu ai htam shi kaw na htam mi san kau ai ngut ai hpang e, htam jahku nga kaw na, nang chyeju dum alu shara gade hpe tim mai garan ai, gara nawku jawng de tim mai sa ai, gara matsan mayan wa hpe tim mai jaw ai, rai tim ndai htam shi kaw na htam mi gaw anhte dai hku na n mai garan jaw hkawm ai. I, htam shi alu gaw bang na shara lahkawng sha re. Dai lahkawng nawku jawng kaw ni yang, Karai Kasang magam gun wa hpe jaw na, htam shi alu hpe matsan mayan ni hpe garam garan hkawm ai law, hkai tawng hkai da ni hpe garan hkawm ai law, ndai lam gaw chyu masa hku yu yang gaw, naw n htuk manu ai. Hpa majaw nga yang, htam shi alu ngu ai hpe dawdan na ahkang gaw, nawku hpung hte Karai Kasang a magam gun Lewi ni rai nga. Dai majaw, tinang nan hpareng hparan mayu jang gaw, nga mai htam jahku kaw na hparan hpareng mai ai lam re, ngu na Karai Kasang hkrung ai mungga hte ndaram mi wa n-gun jaw re, na la na yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya u ga. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Shara na WeChat gaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 11456 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 11456 re, Hosanna 11456 ngu nna ga bang jang, shara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.